Cette émission vous est présentée par Mythique Suite et Villa. Matant Jocelyne, blof mwa. Tonton Laval, blof mwa. Azo, tantinn Sabine. Fin, ta pa la. Blof mwa. Lavish, ok. Samantha, wi, ok. Ki to pe fer? Mo pe fer mo lalis pou mo laniverser. To laniverser? Me to laniverser lafin lane, ki depi aster la to pe fer, hein? E alor, mo pa le bann figir malbeni pou mo laniverser, silteple. Ah, me ki sa, to pe fer to lalis sa? Mo chek enn kou. Koumsa to gete. Non, to bizin... Non! Non! Ah, to bizin vey to zafer, twa. Me ki sa to mete? Matant Jocelyne. Matant Jocelyne ena 90 an. Atann, atann, tigit, to pou bizin invit li la biento. Se baz. Rosie Patinfrin. To pe invit Rosie Patinfrin. To pe dir mwa, wi, tu sais, avek mwa, Rosie, nou pli kamarad. Ey, to pou invit li ankor? Non, me li follow Instagram. Sa mo gagn 15 000 followers. To retourn kamarad la. Aurélie? Aurélie Tourel? To'nn pare pou refer Aurélie Tourel revinn la pou remanz tou gatcha pou vinn koz, to'nn pare ankor. To pou revinn, to zafer Aurélie Tourel. Nou fer bring and share. Eh? Wey, Sylvia korek. Hubert, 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 ti fer gala ar mwa, non, e to pou invit Hubert. Parski mo pa kontan, to tou dimoun, twa. Me pa bon, taler, li pou vini, pou tas ar mwa dan lakwizinn, pou ale, pou ale, pou deryer, pou deryer, mem pou ale. Non, me ti fer gala ar twa, twa. Véronique. To pe invit Véronique? E alor, mo karne de vey to sa. Non, e alor, vey to zafer, nou. E ta Véronique? Sabrina, oh Dieu! Ti dir mwa, eta ipokrit. Ti dir mwa, oh Dieu, mwa, ti pa dimoun la, parski eta Sabrina! Qu'est-ce qu'il fait encore, ce couillon-là ? Gérard, qu'est-ce que tu prends ? Je fais un entraînement d'apnée, un entraînement d'apnée. Ah ouais. Mais pourquoi tu as besoin de faire ça quand tu es noyé ? Mais j'ai besoin de m'entraîner, m'entraîner à ne plus respirer. C'est un entraînement. Pourquoi tu vas participer à une compétition ou quoi, là ? Ma compétition, Germaine, c'est pouvoir respirer à chaque fois que je dors à côté de toi. Voilà, ok ? C'est pas possible, à chaque fois que tu pètes, je m'évanouis. Allez, tu as pété le week-end dernier, je me suis réveillé la semaine qui suivit. Alors, franchement, hein ? Ah, c'est même pas, tu vois, c'est des petits pétés comme ça. Ça même, je meurs. Alors, même les ronds, je peux pas. Alors, je m'entraîne, oui. Toujours à exagérer celui-là, ce Gérard-là. Gérard. Zak, qu'est-ce que vous faites là ? Me ki ou pe fer la? Eh, c'est pas votre problème. Ok. Ok. Bon, ok, voilà, je me cache de Germaine. Ki ou'nn fer ankor? Elle pense que j'ai remplacé cette espèce de bonbonne de laque là pour cheveux là. Elle pense que j'ai remplacé ça par de la peinture. Mais pourquoi vous avez remplacé ça par la peinture ? J'ai pas remplacé ça par la peinture, moi. Mais là, elle me cherche partout, elle va me tuer, elle me fout un coup de carabine dans la gueule. Gérard ? Gérard ? Gérard, sors de ta cachette, je vais te faire aucun mal. Gérard ! Eh, vous voyez, elle va pas vous faire de mal, elle. Ça, c'est toi qui crois. Mais de toute façon, ou pa ti la pou ranplas so lak de seve par enn spray roz. Mo pa'nn ranplas li par enn spray. Hein ? Mais comment tu sais que c'est rose ? J'ai pas dit que c'était rose. J'ai pas dit que c'était rose. Jacques, comment tu sais que c'était rose ? Mais non, mais au fait, écoute-moi. Mo ti vinn repinn ou abazour. Be letan mo repinn ou abazour, mo'nn pran sa spray roz la, mo'nn poz li lor so latab poudraz. Hein ? Sa mem kot li met lapoud la, la. La coiffeuse. Sa mem. Hein. Be letan mo'nn poz sa lor la, so lak inn tom deryer la, la, bien. Oh mon Dieu, ben, vous sortez, vous allez lui dire. Ah, mais c'est pas lui dire, moi, allez lui dire vous-même. Non, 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 Jacques, non, non. Ah, non, Germaine, Germaine, non, non, Germaine. Qu'est-ce que tu as fait ? Ah, non, non. Qu'est-ce que tu as fait ? Alors, non, mais c'est pas moi. C'est pas moi. C'est Jacques, c'est Jacques qui est là-bas. Jacques, Jacques, sors de cette cachette. E ki gagn to ser la? Pa kone mwa, toultan li kas koze. Sa move figir bom li. Ki ariv to figir, Noémie? Me demann sa figir la, de pas pe anpandan ek so bretel la. Eh, Ki mo vinn fer ladan mwa? Mo fot sa si koumadir ou makiy koumadir ou ena batiman. Zak, ou netway pisinn gramatin? Wi, kifer? Ou kav zis dir mwa ki ou'nn met dan sa pisinn la, silvouple? Be, mo'nn met bann zafer ki'nn dir mete lor YouTube, mo'nn get enn tutorial lor YouTube, inn dir sa ki, wi. Premierman, what? Ou get tutorial YouTube pou netway pisinn ou? Be, wi. E deziemman, mari bon mwa, dir mwa ki ou'nn met ladan, ou'nn tourn mo figir. Alor, premierman, mari ou mama, se ou papa. Wi, vremem, wi. E deziemman, mo'nn met seki bizin ladan, ale, mo'nn met klorin, mo'nn met de galon vineg blan, mo'nn met inpe souplinn, mo'nn met sa lespes zafer ble met dan linz la, la. Ou kone sa lespes ble, koumadir, met dan linz blan la? Ou pe badine, ou fou ki sa, met bann zafer ble ki netway linz dan pisinn? Be kouma ou krwar ou pisinn la res ble, fi? E, vremem, ou bien, ou bien. Bon. Zak, dir mwa ou pe badine, avan mo ras... Hey, kalme la, kalme, kalme. Hey, trouv enn solision. Solision. Hey, ala, vini, vini, vini. Vini. Ii! Vini! Oh, oh. Ki to gagne? Be, dir mwa kot solision, mo kot solision, mo bat li pou gagn inpe kouler dan so figir. Me vremem, to latet pa bon, twa, ta. Al debous tiyo, fer bien, ou vini dan lopital. Dir mwa kot solision, mo kot solision. Hey, met li par dsi par lipie, disan pou desann dan so figir. Met li par dsi par lipie, disan pou desann dan so figir. Si to'nn kontan sa video la, abe like, comment and share. Ale!